Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Amaleworqu Risote ledonke keeshshe. Sa'u lemiina shoole saate giddo assinoonni onte kume onte xibbe laaboraatoorete buuxonni mittu xibbinna lemiina honsu mannira koroonu vayrese afantinonsata fayyimmate ministere egensiissino. Ledote odoora Leliil Qaasi. IFDR Fayyimmate Ministeritte Dokter Liya Taaddeseti Tiwiterese qoolisera egensiissino garinni sa'u lemina shoole saate giddo onte kume onte xibbi mannira laboratoorete buuxo assineenna mittu xibbinna lemina honsu mannira koroonu vayrese afantinonsa. Xaphoomunni gobbankera vayrese buuxotenni leeltinonsa manni kiiro mitto kume honse xibbenna sajjina shoole iillitino. Vayrese buuxotenni afantinonsa manni lamalana ontu labballonna Ontaana shoolu meyata ikkitanna dirinsano mittunni kayse honsawu diri mereero afantannoreeti. Qansichimmatenni mittu xibbinna lemina shoolu Itophiyu qansoota ikkitanna gattinori Wodiidi Afriki, Buusantino Arawete Emireetise, Ameeriku, Eertirunna Sudaanete qansootaati. Vayrese buuxotenni afantinnonsari mittu xibbinna mittu manni Addis Ababunni, tonnu manni Amaaru qoqqowinni, lewu manni Sumaaliyu qoqqowinni, ontu manni Tigrayete qoqqowinni, ontu manni Oromiyu qoqqowinni, mittu Hararete qoqqowinninna mittu manchi Gaambeellunniiti. Koronu vayrese ledo xaadinohunni mitte settawu diri meyaati Itophiyunniti Addis Ababu quchumi teessaancho lubbantino. Reyituti wole xissora hospitaalete xagisi'rate dagge mitte saate badooshshinni fooliishshidhino. Reeshshaho assinoonni buuxonni vayrese afantino yinoonni. Xaphoomunni gobbankera vayrese leelteennansa reyino manni kiiro lemoo iillitino. Wole widoonni beroo barra tonahonsu manni lamu Tigrayete qoqqowinni, lewu Affaarete qoqqowinni, mittu Sumaalete qoqqowinninna tonnu Addis Ababu quchuminni hurtinoha ikkanna xaphoomunni gobbankera xiwanunni hurino manni kiiro lame xibbenna settana mitto iillitino. Xaa yannara mittu kumi lewu xibbinna sajjina mittu manni xagisi'ranni nooha ikkanna lemina lamalu kaajjado xisso giddo afantanno yitino. Gobboomu deerrinni Covid tonaa honsete fayya gargarate fulinohu wiinamu yanna lallawi kaajje loosu aana hosa hasiissannota Sidaamu gashshooti farcote biddishshi egensiisi. Biddishshu wo'mante woradda higgete handaari bissa ledo hajote aana hasaawu battala harisino. Indiriyaas Beqqele. Albinkunni xeertinse kullanniti koroonu xisso sa'u lamala kawa Sidaamira e'unkunni daganna gashshoote yaaddote giddo tugge afantanno. Qarra tayse sa''ate qorophote doogo huwanyoote ledanna fulino lallawa loosu aana hosiisa hasiissannota Sidaamu gashshooti farcote biddishshi sooreessi kalaa Burqi Buxxuulihu xawisino. Xa xisso ledonke hanqafi'ne hee'noommona, daganke giddo e'e noona, tenne xisso xa hala'litannokki gede umo amaxxine ka'ne daganke giddo raarrooti. Raarreemmo wote kayinni qinaambooti. Kunni lallawi jeefisate fultino wodhi woro shoole xibbenna shoyilliina leete, lame kumenna tonaa lamete, quwa sasetenna mittete aye uurrinshara nooti. Wi'la kuyi giddo no, ji'la kuyi giddo no, dikko kuyi giddo no, amma'note uurrinshubba kuyi giddo no, Hoteele kuyi giddono kuni xawoho ki'nera tittirre kullayre dihasiisino. Beeqqaano lallawa agarsiisatenna higgete aliidimma ayirrisate qotira taala hasiissanno yitinori aana hedonsa wortinotera hajo la'annonsa bissa dawaro qoltino. Gobbate deerrinni hodhishshu ledo noorichono tiraanspoorteno baalanta laqqanqe agurroyi garaati leellayi noohuna tenne akkawaawera ani wirro la'noommero umosi danchaho yitaati nooe. Wiinamu lallawi mayyaanno? Tiranspoorte ontaa anga qannasse gobbate giddo milli yito yaanno. Wole awaajje fushshate mandeete dino xa koye ninkera. Gobbate aqixaachi konneeti woreehu. Wore kai gedensaa riske hala'litayi hadhaha ikkiro awaajje rifayine assinayi yanna yannate adagu hala'la harawo kiironni ashshashshala dandiinayi yitawo dambe no. Maarremihunni daggewori mitto umu dhiwana konne dhibbu aleenniiti ikkitinohuna Tenne hakkiicho nooreno ani kaajjinshe la'niha ikkiro danchaho yitaati nooe. Wole wonjalenni xaaddine higginiro, techo assino'ne mirete hakkawote kaansayita ikkitino gede kulloyinsa. Togoo dirgittenni xaano wirri higannoha hee'riro ikkiro, firdete minira shiqinsheenna tenne albano wonjalu huluullammeenna maarramu maarote fulinota calla gallantseenna firdete mini qaxxita maarrama soyaanno gedeetilla assine wolu formuli mitturi dihasiisanno. Sorote laooshshinni koroonu xisso korinni jaddaaleeyye diqorichinshanni yitanno hedonni dagate jajja mooratenninna mulqi'ratenni hattono seyaatatenni babbaxxitino jaddo loosa higgetenni qorichisha hooltannori nookkitanna togoo jaddo loosinohuranna wiinamu yanna lallawa sae leellannohura higgete aliidimma ayirrisate yoote minira wo'ma qixxaawonna qoosso noosita xawinsoonni. Wiinamu shiqinshanni kiseeti tini kisse yanna adhinanniha dikkino. Wole maasirejja senedenni hasi'na badheenge ha'nayiri dino. Lawishshu gede motorete aana sasu gamiha ikkiha ikkiro ijji kafinje amande shiqishatella. Shiishu mine mare songiyo manna ikkiro hattee shiisha xuuxaahura ledo mittee duhe abbatella maasrejjaho leela baxeyo dihasiissanno. Kuyi daafira hakkuyi gari aqaabe higgeno pooliseno shiqishshahote kisse qaxxita kenne maasrejjaho haadhe firde shiqisha hasiissanno. Mannu assootinninna kalaqamunni iillitanno gawajjora rahe iillatenni qansootu mitiimma tiranni afamannota Itophiyu Duumu Masqali Maamari Sidaamu Gashshooti Sinu Borro Mini egensiisi. Borrote mini Hawaasi quchumi giddo koroonu vayrese korkaatinni mitiimmate reqeccitino dagoomu bissara sayikki doyicho addi addi uduunnu kaa'lo assino. Yooseef Allaarohu tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Kalaqunno ikko mannu assootinni qansootunna jajju aana iillitanno gawajjora dawaro qolate mixi're loosanni afamanno Itophiyu Duumu Masqali Maamari Sidaamu Gashshooti Sinu Borro Mini Koronu Vayrese Kovid Tonaawonsete taraawo korinni albi gede loosidhe hee'ra dandiitinnokkinna addi addi mitiimma noonsare file kaa'lo assanni leellanno. Gashshootu giddo afantanno qooxeessubbara shoole marro kaa'lo assinohu sinu borro mini, Hawaasi quchumirano sayikki doyichonni settawo aleenni ikkitanno maatera sagalimmatenna co'ichimma agadhate ikkanno uduunne kaa'lo assinota borrote mini sooreessi kalaa Kibru Xilahunihu xawisino. Babbaxxino Sidaamu gashshooti giddo leeltanno hospitaallara keeshshiinshanniwa xibbu noonna xibba buuxate keeshshiinshanni hospitaallara Yirgaalamete, Cuukkote babbaxxinowa babbaxxino uduunne digaafe assinoommo. Albaanni Hawaasi quchumira sasu xibbi akkawaawe babbaxxino yannanni kaa'lo assinoommo. Techo kayinni settawo akkawaawe anna annaho wona kulummo uduunne kaa'lo assinanniiti leellinanni hee'noommohu yaate. Kaa'lonke woxu widira soorriniro techo geeshsha nooti 3 miliyoone aleenniiti yaate. Tenne kaa'lora maamaru qote ikkite irkonsa leellishshinno uurrinshubba galatinnohu kalaa Kibru, wolootu irkono kaajjite sufantannona dagoomuno qoropho assanno gede huwachishino. Gashshootu annota, amma'note annuwa yitaata, woleno xeenu baalemuyi aannota hedote giddo eessite tigistete adhite looso aana hosiissara sokka sayisa hasireemmo. Teera kaa'lote angansa seedissanke gede huuccatto sayisay tenne widoonni techo kaa'lono ikkito albiiditera kaa'lo assitinonketa taqooma Beteley Yirgaalem Konistiraakishiine te annuwano amuwano lowo geeshsha konni widoonni galata sayisa hasireemmo. Borrote mine uminsa fajjonni maamara irkissanno bisubba qineessaancho Sister Haanna Maammotise widoonni, kaa'lo assinoonniri bisu xe'ne afidhinore, Arawete gobbanni darammetenni dagginnore hattono woloota irko hasiissanno bisubba ikkansa xawisse, koronu vayrese gobbankera leeltunku badheessu aganinni kayisse lexxitanni dagginno taraawo ittisa baalunkuwiinni agarantanno yitino. ኮቪድ 19 በሀገራችን ከተከሰተ ከመጋቢት 4 ቀን ጀምሮ Koroonu vayirese gobbankera leeltunkunni badheessa shoolunni kayinse mitii'mitinorira addi addi kaa'lo assinanni keeshshinoommo. Kaa'lo assitannonkerino assitinonke irko addinta danchate. Ki'ne mitiimma'ne calla la'inoonte. Koroonu vayirese taraawo iillishshanno qarrano huwatte xeertinye'ne agadhe. Ninke xa uyineemmo'ne co'ichimma'ne agadhitinanni uduunne lendanna afidhini tunconni ki'neneeti co'ichimma agadhate wo'naalle. Kikkisammetennino agadhe. Sidaamu daga gashshooti Duumu Masqali Maamari irko hala'lado ikkasenna afidhino kaa'lonni hagiirraamma ikkansa xawissinnori dagoomu bisubba, aantetenni assinanninsa irkonna maamaru dhuka woyyeessate millimmo jawaatte sufama hasiissanno yitino. Koovidi tonahonsu xibbi raayira digaafe assitinonke zayitenna mitto addi addire adhinoommo sanitayizere gattukkinni ani yaw akaal gudatenyaho Sidaamu zoone qeyi mesqelete maabari kaa'looshshi konneeti yine diwossannanni lowo kaa'looshshe assitanno konni ka'irano digaafensa baxxitaakki gede na yaw assitinonkehunni ani lowonta asse galaxxeemmo. Hawaasi Gaangaawi woradira Maqbaasa Qorketenna Gaalo Argiisu olliira koroonu vayrese korkaatinni qarraho reqeccaabbino mannira Siriidi yaamantanno uurrinsha sagaletenna uduunnu irko assitino. Uurrinsha sase xibbenna ontawo kume aleenni ikkanno woxe fulo assite shoole xibbe ikkitanno Maqbaasa Qorketenna Gaalo Argiisu ollii teessaanora lame xibbe kuntaala badalanna wayi roottuwa, saamunanna maaske irko assitinota uurrinshate loosu harisaancho dukko Worqinesh Wotangoti xawissino. Woradu womaashshunna miinju latishshi borro mine layinki sooreessi kalaa Demisse Dansihu coyi'ranni, uurrinsha tenne mitiimmate yannara wolqa ajjinore filte assitino irkora galate baalunku hoongohura beeqqe itatenni qarru yanna sa'nanni gede umisi qeecha fula agadhitannota kulino. Kaa'lote horonsi'raanono assinoonninsa irko daafira galatte mangistenna fayyimmate ogeeyye uyitannonsa amaale garinni koroonunni umonsanna maatensa gatisate hixamanyite agadhitanni noota coyidhansa woradu gashshooti dagate xaadooshshi yunite odeessitino. Koviid tonaa honsete fayya harunsite daggara dandiitanno hude gargarate baalanta fano baatto goyirete gidinni diwate loossanni noota Hulate woradi irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini egensiisi. Borrote mini sa'u yannara goyirete loosi gumulshi keenonna 2012 hattono 2013 maarote diri goyirete loosi mixo qixxaawo millimmote battala harisino. Biruktaawit Birhaanutera ledote odoo noose. Battalate sa'u yanna goyirete looso keeninnohu borrote mini, 2011 maarote dirinni tekinoloje garunni horonsi'ra hooganna sa'e sa'eno goyiyyeteno ikko baatto loosidhe galtino daga kakkaooshshu anje goyirete looso badhera qolte goshooshshinnore ikkansa xawinsoonni. Aantino yannara ikkado kakkaooshshunna hedo cu'mishiishate looso loosatenni leellinno laafa midaado taashshidhe goyirete loosinni laalchonna laalchimma buuxisiisate loossannotano ogeeyye coyidhinno. Woradu mawaaqireno qawalete mawaaqireno eela arso addere kakkayisse kakkayissino likkenni loossino. Loosseworicho la'ni woyte yawo dancharichooti. Wona yininte gede sindete loosi, hayixu loosinni, baaqeelu loosinni la'noyirichi garanko. Hattee likkenni giwaate horonsi'rate widoonnino mommoddo nootano la'noyi. Qawallate marrayi woyte tatta'ano mommoddo. Hatte mommoddo heedhanno woyte hansoonniha loosu guulcho giwe gansiisate akkawawera wossanantino manni akkawawera wolqa xa'mitanno. Kayi mitte aqwaame amande ka'neentinni irshanke assaakka'neemmokki guddaye diheedhanno. Ane widoo ikkiro xibbuyi xibbe anga ninke qawale uyinoyenke garinni uyinoyenke mixo garinni Sanade wona hakko shiqu tiikkiletella. Buuxantino garilla shiqino. Mitte sorote yinanniri dino tewo. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Balayicho Baraasono, woradunnihu ayyerete gadi goyirete loosira jawa injoo afi'rinnoho yee, tenne horoonsi'ne woyyaawinno guma maareekkisiisate loonsannitanna wixunna madaabaru qixxaawono gumulantanni noota xawisinno. Koroonu xisso korkaatinni aanchite daggara dandiitanno hude gargadhateno baalanta fano baatto gidunni diwate loonsannitano buuxisinno. Laalchu qannasaho hude nooteeti. Hude no. Tennera hude gatate woradaho noo baatto baala loosama hasiissannotaatiiti. Woradu giddo noo toqaamaatta giddo nooti baatto baala loosama hasiissanno. Rosu minna noo baatto, wedellu anga noo baatto, meentu maamari anga nooti, ammanote uurrinshubbara noo baatto baalanti mitteno gattukki loosama hasiissannotaati. Saeno loosantannokki baatto olluubbate tenne likkenni yawo sokko sayinsoommo. Loosidhara hasidha heedhe hooggino wedelli hee'rawo. Loosantannokki baatto konni garinni tantanote uurrinse wedella aa dandiinannitaati. Wolu doorshi dinonke. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Karrayu Geetahun uyinosi widoonni, tayxeta goyirete mixo albinni tonaa lee anga roorsine mixi'noonnita kule, tennerano noo injoo horoonsi'ne loonsiro laalchonna laalchimma buuxisiisa dandiinannita buuxisinno. Dagoomuno hala'litanni dagginno koroonu xisso qorophanni hudenna buxima hunate jirsa tuga hasiissannono yiino. Konne dhibba gargadha dandiineemmohu intummorooti. Kawaa dhibbu kawaa hude amaddunkero mittowa fulla anfeemmokki daafira looso loosira doorshu noonke haja dikkitino. Layinki deerrino mannuno loosidhe galtino dagano oosichuno baalu qaeteeti noohu. Qaete hee'ra looso loosate injooti kalaqamu. Tinino injoo mitte ikkitino gedeeti la'noommohuna koye daafira kuri baala gamba assine la'nummoha ikkiha ikkiro konni diri loonseemmo loosira injoo kalaqaonke. Kawaanni dhibbano gargadhine kawaa loosonke garunni loonseemmo gede Koroonu vayiresenni umonsa agadhatenni badheessu looso maatensa wolqa horonsidhe laalchonna laalchimma lossi'rate loossanni afantannota Hookkote woradira baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradaho shoole kume hektaare baatto aana babbaxxitino badheessu gide winxannita Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini egensiisino. Akaalu Xilahun. Woradaho Girji olliira baatto loosi're gallohu kalaa Agani Gudurihu, Korona vayirese gargadhate ledote wo'ma gibrinnu paakeeje horonsi're maatesi wolqanni badheessu looso loosasi kule, laalchimma gawajjanno da'muulcho budu doogonni maatesi wolqa horonsi're hunate looso loosanni noota coyi'rino. Hakku xubbu umisi mikinaate ikkinkunni gati difule gatira hinge beesawete ledo gateeti loosi'nanni hee'noommo. Doogono difulleemmo, kokkeno hakkoye dayino bashte aliidite. Mangiste calla irko assite diaffaankena gatinkeno limaate assi'no, gatinkeno loosi'no yine qaaqquulle'ya beesawe baala gatira qole gateeti loosi'nanni hee'noommo. Wole baatto loosidhe galtinoti Baabba Yenu Maabiraateti baattote qasiisonni mittu dani gide loosi'ratenni laalchimmase lossidhanni noota kulte, Koroonavayrese taraawo gargarate qaesenni faffukki laalchimma lossi'rate yannase uyte loosidhanni leeltannota Sidaamu Televizhiinera coyidhino. Alba nooe mixonnino aleenni afi'reemma yee agadhoommahu baalemuyu axanna eellisino garinni Yuuriyanna Daappi lede xaqqa'meemma horonsi'reemma gede assitinoe. Kuta gexxemete loosi'neemmo woyte yegaara fulle loonsi and ammist qurinyite noonke. Ane akkawaawera noohu ontunku badala loosi'neemmo ikkiro woqite badalayita ikkituro ontunku hasaambe Ontunku mitto barra fulle mitteenni horoonsi'nanni. Woradunnihu Irshunna Kalaqamu Jiro Borro Mini Sooreessi Kalaa Ingidaayyo Indaalehu, 4,000 roortanno hektaare baatto aana babbaxxino badheessu gide winxoonnita kule, baatto loosidhe galtinori yannansa garunni horoonsidhe wo'ma paakeejenni baattonsa qasiisonni mittu dani gide wixansanni laalchu biifanno gede assinnota xawisino. Badheessi loosira qara qara ikkino gidinni 4,459 hektaare latisateeti amande ka'ne hee'noommohu. Hala'ladunni tenne badheessi looso kilaasterete appirocheeti wixisiinseemmo yine amandoommo. Tennera kilaasterete appiroche wixisiisate tayixe baxxeewo garinni tekinoloje horonsi'nooti noommohu. Wo'ma paakeeje horonsi'neemmoha ikkiha ikkiro daganke wo'ma paakeeje hiikko garinni horonsidhota eeli geeshsha dirineeti loonsoommohu. Koye garinniiti laalchimma bowirtanno yineeti amandoommohu. Badalate laalchimma gawajjanno da'muulchi laalchu aana leellinota kule, konne da'muulchono baatto loosidhe galtinnori maatensa wolqa horonsidhe budu garinni mirciishshate looso loossanni leeltanno yino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Girmi Arsehu, loosate mixi'noonniha dancha gumulonni jeefisa dandiinoonni yee, baatto loosidhe galtinnori korona gargadhate ledote laalchimma lossatenni dhibbu korkaatinni kalaqamara dandaanno sagalete anje qarra tiranno garinni loossanni afantannota qummeessino. Xa tenne koronu xisso kaeehunni duucha maate qaesira gamba yee hee'rasi kaeehunni looso giwirinnu loosi aana latishshu loosi aanaati lowo geeshsha kaajjishe loosanni noohu yaa dandiinanni. Tini maa kalaqqino injoo konni latishshu loosira roore kaajjishe loosayi ha'ranno gede injoo kalaqqino gedeeti tini leellishshaahuna. Ayyarete gadi soorronni dagganno handaara hala'lado mitiimma ittisate haqqe kaasa doorsha afidhinokki haja ikkase Hulate Woradi Gashshooti egensiisi. Woradaho Onkoleessa Lemiina Settunni haanju harumi haqqu kaashshi looso faajjetenni hananfoonni. Biruktaawit Biraanuti qixxeessitino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Kalaa Waare Booniyyahunna Kalaa Mengistu Kammissahu Hulate Woradi Odoli ollii teessaanooti. Konni albaanni ollaaho haammata qarqarto lolahunni hoshooshante mulqanteenna kinnaame ikkase xawissino. Teessaano yannate kawa mangiste assitino kakkaooshshinni togoo qarqarubbara haqqe kaasansanni olliinsara afantanno gawajjantinno qarqarubba wirro latansanna dubbunni diwantanni daansa xawissino. Tennera jawiidi qeecha adhatenni kaashshu lophe caaleho iillate Olluu teessaano jawaata harunso assansa kultinori Kalaa Waarenna Mangistu, insano kaassanno kaashsho harunsite lossate qeechansa fultannota buuxissino. Ee, ninkeno taru tarunni manna tara hasi'ne kanintinni waa akkinse isi lophitaa gede suqunne saada kikkaabetenni agadhine agadha noonke. Ee agarre konne umosi xa agarreeti ninke zawanyu giddo iso agarre lossine ittaa saada hoolle hiiqqaaha murannoha agarreeti hoolle hee'neemmo. Woradu qarqaru agarooshshi, dubbu latishshinna ayyerete gadi soorro borro mini sooreessi kalaa Abarri Kaasihuno, woradaho xaphooma 4 miiliyoone haqqu kaashsho kaasate mixi'ne Ammajja ganinni hananfe mitte bixxille honse sase miiliyoone kaashsho kaansoonnita xawise, Onkoleessa lemina settunni haanju latishshi kaashshirano lemina lamala kume kaashsho qixxeessine baalante woradu olluubbara afantanno gawajjantino baattora kaansoonnita buuxisino. Konnirano zigijjite assinoommoti lowo zigijjiteeti noohu. Ninke woradi gede 14 qawalera 12 maamari maamaru umisi mitte mitte qabalera maamaru umisiiti noohu danne afalla''annohu yawu tenne qabalerano kowiicho mule noo daafo laa dandiineemmo. Gillete deerrinnino afalla'noe chigginyi xaawu lamu noonke. Konni chigginyirano konni dirira ikkitannoti yawu iillitinota xa albaannino kaansanni hee'noommo tewono kaansanni qaxxaltinota hamile lemiina lamu geeshsha kaanseemmoti lamunku chigginyi xaawira 12 maamari giddo mittu looso hoogino woxxaate maamari giddo hattono tonaalee FTCra. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Kerreyu Geetahunihu isi widoonnino haanju latishshi loosinni woradaho dagganni noo soorro jawaata ikkase kule, Ayyerete gadi soorronni daggara dandiitanno handaara hala'lado mitiimma gatisateno haqqa kaasa doorsha afidhino kajooti yino. Ikkinohurano kalqete huluullo ikkitanni dagginota koroonu vayrese taraawo qorophinanni qoteho haqqa kaasa baalunkuwiichinni agarrannire ikkasi xawisino. Bashsho kalaqamuyi afi'noommota co'itte baatto, co'itte diilallo xa kayinni ninke kalanqeemmo manchu beetti kalaqawo bushu coyinni wolewa higgeeti soorrantayi hadhahu yaate. Qooxeessa agarreemmo woyte konne baalaho. Koye daafira techo kayinni qooxeessanke agarreemmo woyte qooxeessinkera nooha busha ishine hoolate hattono waannannetu techo haqqe kayisateeti. Gobbanke hembeelsayi noohu, alame hembeelsayi noohu Covid 19 yinannihu koronu dhibbi mageeshshi geeshsha taraawayi manna qarrisayi nooro yawo baalunku anfoommo. Tennera taaganku kuueeti yinannihu xa kuneeti yinanniwaati daye noohu. Koye daafira umonke agara hasiissanno. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Koroonu vayrese taraawo ittisate baalunku mittu mittunkiwiinni agarranni qeecha fullo. Ane widoonni keerunni.